Möguleikar eru dýrkýftir fyrir þær. Hér aftur vel spilað og Sigdís komin inn á teig. Renni boltanum fyrir, fyrsta markið komið! Wow, þetta var flott. Þetta var boltin út í teig, Sigdís nær að losa sína. Færir hann upp á Lindu í fyrsta. Linda lætur hann fara, skemmtileg hreyfing hjá Lindu Líf. Og Svanhildur Ylva, hinn varamaðurinn, tekur við boltanum, kemur nú aftur á Lindu. Muna litlu Linda ná að færa hann yfir á Selmu. Það tekst í annar tilhauð, Selma, lösa sig yfir Aldamann! Þau eru að skora! Selma Dögg Björgvinsdóttir að koma Víkingum í 2-0! Frábær sók. Þvílík sók og það eru varamennirnir sem hef ég hann. 5 mínútur, segir Ásmundur. Það nægur tími. Já. Og hér Barbara komin upp að endamörkum. Kristín, nýkomin inn á mætirinni. Barbara út á Birtu, Birta á Caritas, vel spilað. Birta með boltan fyrir og þetta mark og við erum að fá spennu hér í uppbóta tíma. Var það Katrín Ásbjörnsdóttir sem að setti þetta mark og er að minnka. Kemur spinnan. Er utarlega og þetta fyrsta markið Jordyn Rhodes með frábæran skalla. Brynja Arnarsdóttir að gefa sig klára á meðan Jordyn Rhodes að innsigla þennan sigur, myndi ég segja, fyrir Tindastól. Að leiða, nú reynaði vinstra megin Emilía upp á Margréti sem að já, næri ekki að snúa en boltinn út á Hildi sem á Bilming skot og hún að skora annan leikinn í röð sjáum að fylkiskonur eiga, Þórhildur tekur hana sjálf innsnúningur að markinu Harpa næri að kýla boltan en ekki lengra en þetta, fylkiskonur að jafna hér Hann með boltan fyrir beint á kollinn á Söndru Marí sem skallar í slána en það svo Hulda Björg Hannesdóttir miðvörðurinn sem flestu mörkum fylkis hér Sandra María Keila lokar á hana boltinn dettur fyrir Löru Lara fyrir skot og þessi inni Tækling hér, hörku tækling, boltinn á milli en hún steinleikur eftir, ekki dæmt að þetta, ef það fangar með boltan, Jasmín reyna að koma hérna frá Katie en Braukelen er hér hörð af sem Katie gerir þetta frábælega, reynir hún svo hér fyrir amöndu sem er bara að sleppa í gegna hvað, fyrir skoti, fyrsta markið komið, Amanda Andradóttir eftir frábælega undirbúning frá Katie Cousins. Mjög jafnt hér, þessar upphæðsmínútur í sýralegum. Hérna Amanda með sendinguna á Jasmín. Jasmín reynir að laum og hérna Berglindi sem að nærna þetta vítaspyrna lítur að vera, já, já. Vítaspyrna dæmt hér. Sjáum þetta hér aftur klaufalegt. Sjáum hér Jasmín reynir sendinguna. Sendingin ekki góð, Braukelen reynir að skýla boltanum. Aldís fær hana bara á sig þarna og þetta vítaspyrna. Amanda. Og hún skjöldur hann í hotnið, Aldís fer í rétt hotnið en Amanda með sitt annama. Það er allir hotlið, hann fangar halda boltanum, rennur hér út Rítur sem að fer í skoti og þess í markinu. Frábært mark á Ítumarinn. Hérna á nær boltanum. Setur hann svo háan hérna teginn og Ragnhildur með hann og nærum skotinu eða hvað, nei. Rennur hann út fyrir Jasmín sem að skott og boltinn endar í netinu. Frábæra gert hjá Ragnheiði að halda.